Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong Rahnwet nan Pohnpei. Iang oh kaselehlie rekete koaros patoh nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Iei program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Eri ia mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en rahnwet, e konehng ien welian kitidi oh tiengki wia aht tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso kan Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Sanahnken ko, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr doke sapwellimatail kepina en wehin Pohnpei, keriaun kepina, Speaker, Vice Speaker, oh towe kan koaros nan 11 Pohnpei State Legislature. Patohwan wauneki Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap, silepen mwomwohdiso kan, patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimanki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo ohl kesempwal riemen me patohwan weliandi komidi me apwahpwalih koasoanepin sapwellimatail rahn en tiahk pahr 2024, iei Mister Santos Abraham sang ohpis en Social Services pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei, oh Mister Rickson Higgins sang sapwellimatail ohpis en kamarain nan wehin Pohnpei. Kalahngan pahn patehng komwi Program Director oh patehng komwi tungoal sakaradahn keipweni wahu. Sen kak iang patehngete pahn mwetehn wahu me komw sakarkihda. Kalahngan. Kalahngan en komwi Mister Abraham. Eri kahrepen rahnwet iei kapehsepen kowoupen sapwellimatail rahn en tiahk Cultural Day pahr 2024. E kak sansal iahd oh ia wasa me e pahn patohwan pweida doadoahk wet. Kalahngan pahn welian kitidi oh sapeng kalelapak keieu. E pahn wiawi ni Epreil 1, Niehd ieu, nan sukuhl en Net. Kalahngan en komwi, e kak sansal mehnia pahr me sapwellimen Pohnpei rahn en kowoupen tiahk e kamanamanda oh tepda, pahr et e wia kedepen pahr. Kalahngan, I pahn pil pousehlahte I tungoal pasapeng en kapwan. Nan Mahs 31, 1988 me kosonned manamanla nan Second Pohnpei Legislature. Leledo pahr wet, pahr 36. Kitail kasakasarawi rahn en kowoupen tiahk en limatail Pohnpei sarawi wet. Kalahngan en komwi, Mister Abraham. E pil kak sansal irail de pali kan me koasoandier en kasale de kapware wiepen sapwellimatail tiahk nan pahr et, soangen wiepen tiahk da me tohn wehin Pohnpei pahn kasik sang ehuehu pwihn kan. Kalahngan, Program Director, I pahn patehngete sakaradahn wahu me tiahk. Ahmw I pahn patohwan nan ei tungoal kopwuko ansou kiset, en kak sansal ong tohn wehi me pahr en Cultural Day wet de pahr wet me koasoandi, irail tohn sukuhl kan de palien kan pahn kamarain me patohwan pahn wia sapwellimatail Cultural Day. Iei irail sukuhl limau me pilipilda pwehn kak apwalih pahr wet. Nin duwen ruwes me patohsang ohpis en kepina en kak rop oh tehkehng irail seri kan pwe irail men pahkihda sapwellimatail tiahk. Eri iei sukuhl limau me sansal ansou kiset. Iei sukuhl en Net, sukuhl en Awak, Awak Elementary, Net Elementary, Won Elementary School, Saladak oh Pahrang. Iei me sansal ansou kiset. Pwehn kak sansal ong tohn wehi, ong koasoandi mehlel, ni oaralap dahme irail seri kan pahn kapware rahno, iei sukuhl en Net, irail me pahn patohwan wia konot. Awak Elementary School, re pahn patohwan wia de kasale mwekid ong me pid koasoipen war oh peipei. Sukuhl en Wone, re pahn patohwan wia pwukemen pwel oh pwukemen leng. Saladak pahn nohpwei oh aluhmwur. Pahrang, re pahn patohwan pak tiahk pwukat me irail sukuhl limau wet me sansal me pahn mieier oh me re pwukedier me pahn wia wet. Kalahngan en komwi, Mister Higgins. Eri awa koahiek theme de oaralapen rahn en kowoupen sapwellimatail tiahk pahr 2024 wet. Kumwail kak kawehwe ni oaralap kesempwalpen oaralap wet ong sapwellimatail tiahk en wehin Pohnpei. Sapwellimatail theme en pahr wet ong sapwellimatail tiahk iei kohkohlki pein sapwellimatail tiahk. Iei wia oaralapen theme en pahr wet. Kohkohlki sapwellimatail tiahk. Patohwan me mwein ohl kak ekis kawehwe oh ekis sair me duwen dahme sansal ong nan theme. Kalahngan, mwein e kakete itar ma I pahn iang patehng ekis, I think katehlahda kalon I pahn iang patehng nin duwen dahme I tungoal en wehwehki. Irail kan me karonge program wet, mwein e ketin keitar oh kawehwe. Rahn en kowoupen tiahk, rahn ehu me katohrohrla kitail en kak kataman, kitail en kak katakataman kaukawauwih sapwellimen Pohnpei rahn en tiahk me weksang tiahk en sampah unsek. A iei met. Kalahngan en ohl oko. Dahme kesempwalki kitail en kin kawauwih sapwellimatail tiahk pahr koaros, oh ia mwomwen mwekid wet e pahn sewese sapwellimatail me pwulopwul kan en kak kadkadaur oh kolokol sapwellimatail tiahk kodoudoudo kan ong dih en mwuhr akan? Kalahngan, pahn tiengki sapeng ren kalelapak wet oh I nek pil kehieng kuroun en iang patehng kawehwe ekis. Kalelapak wet kesempwal douluhl. E pid ia me kitail pahn kesempwalki kaukawauwih samatail tiahk pahr koaros. Maing ko, tiahk e mi rehn emenemen. Ahpw pwehki kosonned wet e koasoanehdi me Mahs 31, uhdahn kitail pahn kaukawauwih nan pahr koaros samatail tiahk. Rahn ehu me kitail en kak ehukipene mehlel wahu, wahu Pohnpei, ia dahkot kitail nan sampah. Kitail en pil kak kamwakamwakid pil ehu, pousehiong irail me pwulopwul kan dahkot tiahk, pwehki ma tiahk wet, tiahk en Pohnpei pahn sohrala, I koapworopworki me tiahk en Pohnpei e wia identity, e wia kasalepen ihs kitail mehn Pohnpei. Ni mwekid koaros, ni atail mahmahsen, patopato, mehlel pil lokaia. Ih e kesempwalki kitail en kak katakataman nan pahr koaros dahkot tiahk. Kalahngan en komwi, Mister Santos. Mister Higgins, ren kapatapat. Kalahngan, e wia mehkot kesempwal ong mehlel kitail tohnpei wet. Tiahk e poahsoandahsang sang irail mehlel mihmi kawa ko, me kitail kadkadaur lel rahnwet me wia koasoandi de wia mwekid ieias ieu me kin kaskasalepene ihs kitail, nin duwen atail kin iang pil ehu kapwkapwure tiahk kan me kodoudou leledo rahnwet. I patohwan kamehlele me sapwellimatail tiahk inenen weksang tiahk en wehi teikan, de tiahk en sampah, irail laud teikan. Pwehki sapwellimatail tiahk en pei wet e audaudkihda soangosoangen wiepen mehlel wahu, oh wiepen doadoahk me lingan oh wahu me siksang wehi kan en mehlel maslikin Pohnpei. Oh I kamehlele me ih me kitail ketikihong irail, kitail patohwan loale pwehki kitail en pil ehu kapwure soangen doadoahk kan me konehng mehlel en katakatamankiong kitail ihs kitail, oh ia kesempwalpen sapwellimatail ieias en pei wet. Kitail kin ansou koaros poahsoanki wahu, poahsoanki sapwellimatail tiahk me ieias, me I patohwan me kakete weksang oh lingansang soangen tiahk teikan me mie nan wehi teikan de nan deke teikan me likin Pohnpei. A iei met ni oaralap. Kalahngan en ohl oko, iren pasapeng sansalamwahu ong iren kalelapak wo. Eri ni amwail patohwan weliandi komidi me apwapwalih oh koasoakoasoan rahn en tiahk pahr wet nan mehn kapehse rahnwet, kumwail kak kasalehda wiepe mwahu oh konehng me pahn kak en kolopene kapatapene tohn wehi koaros nan wehin Pohnpei en iang patehng rahn kesempwal wet nan pahr akan me pahn patohdohng kowoupen sapwellimatail rahn en tiahk. Kalahngan pahn tapiada ong nan saute, epin kep, elek pousehla ei tungoal pasapeng me sohte lel wasahn konehng. Pwehn kak sapeng iren kalelapak kesempwal, maing ko, dahme pahn keieu kolopene pwehn kak kawauwih rahno, pwehn kak soanamwahu, iei kupwuren mwoalen mwahu. Irail kelehpw me kak koasoanehdi, kupwurehda oh koasoanehdi mehkot me pahn soanamwahu, a kamidi en medewehda e pahn sohte kak. Eri ia dahme keieu kesempwal me, pwehki kosonned e koasoanehdi rahno pahn tohrohrla pwehn wia rahn en kowoupen tiahk. A ih me kahrehda se patehng kupwuren Pohnpei oh koasoanehdi program kan ong me pid rahno. Oh pil patehng met, me I pil medewe me pahn keieu pil konehng rahno, Mahs 31, coordination de wiepe de pilahn en doadoahk en nan rahno en pil ehu pwurala coordinated sang nan ehu ehu wehi. Wehi kan en kak ehupene, municipal kan en kak take part nan planning en doadoahk wet. Irail en kak ehupene oh kak koasoanehdi pwuralahng ehu ehu wehi, pwe sansal me ehu ehu wehi wekpeseng sapwellimarail tiahk mehlel nan Pohnpei. Wehin Madolenihmw ketiki ehu soangen tiahk, pil wehin U pil ehu, Nett, Kiti, Sokehs. Eri en pwurala nan wehi ko pwehn kak kolopene wahu oh kolokol soaren Pohnpei nin rahno. A iei met I kak sapengki pasapeng wet. Kalahngan Mister Sanders, komwi Mister Higgins, ren kapatapat ong kalelapak ko. Kalahngan, I pil patohwan, patohwan dahme own patohwan. Mehlel, nin duwen ei patohwan sapwellimatail mehlel rahn en Cultural Day rahn pwukat. A mwohn sahno, mie renge duwehte nin duwen dahme kin wiawi ansou kis samwalahr. Irail mehlel tohn wehi kan koaros kin inenen patkipene arail kin men kapwar sapwellimatail tiahk. Met me wehwehki sapwellimatail tiahk, irail me pwulopwul kan solahr nohk men patohwan. Oh mehlel irail, mehlel ehu ehu wehi kan, pil solahr nohk kamwahki arail tungoal de sapwellimarail kan pwe ren kak iang patehng mwekimwekid kan nan ansou kan oh nan ehu ehu wasa kan nan ehu ehu wehi kan pwe ren kak iang perenki oh kaskasale rahno. Ih me kahrehda sapwellimatail rahn tiahk e inenen kesempwal oh e sansal me pahr wet, ih me kitail soangen pwopwoud oh soangen apwalihdo me pwehn kak en wia sapwellimatail doadoahk wet, iei irail tohn sukuhl kan. Solahr mwein tohn wehi, mwein I sohte patohwan ma ehu ehu tohn wehi mwein kaunopehng ren kak iang kapwar, ahpw irail tohn sukuhl kan me pil nda pwehki mie program ieu me wiawi me ILR, Indigenous Learning Recovery, me wehi kan pwurehng me songosongen apwalih mehlel sapwellimatail seri kan pwe ren pil ehu kak wehwehkihda sapwellimatail tiahk me mie rehtail me pahn kakete sohrala ma sohte pahn pil ehu epwel peneinei. Eri ih me kahrehda epwel pwukat de tohn sukuhl kan wiewia, ahpw I kamehlele me tohn wehi pahn kak en kaunopehng mwurin met ehu ehu wehi en pein kaukaunop oh pein kesekesempwalki sapwellimatail tiahk ieias pwe ren kak iang lel rahn, a ren pil ehu pousehla oh kapwakapware dahme kitail mihmi Pohnpei kin inenen kesempwalki ong nan ansou kan. Ahpw mehlel rahn me koasoandi, kosonned me kitail en kak iang kapware sapwellimatail tiahk. A iei met me pwarala. Kalahngan en ohloko. Kumwa kak kasalehda pali kan de pwihn kan me iangehr sawas ong patohwan tehte me pahn apwalih de dapwun program en sapwellimatail rahn en tiahk 2024. Kalahngan, I pahn pil tapiada ong tehte me pid sens en apwalih rahno, Pohnpei State Government. Ihte wasa me organizing committee pengila oh pekipeki. Sohte wiepen kanaitik sens e pil patohla loale, sohte ehu soangen wiepe. Oh pil patehng me ILR program o pil iang sawasawas ong pwain irail tohn doadoahk en de staff en rahno, a tungoal tohn doadoahk. Kamehlele me program koasoandier oh epwelipen tehte kan pil mieier, nin duwen dahme sansal nan program. Iei me pwung oh mehlel dahme ong patohwan. Program I patohwan ni kapwan ekis me weideke pahn reh, program en kasukuhl ieu me re patohwan doula ong nan ILR, patohwan me irail semen kei me pil sang nan ehu wehi kan, me patohwan ni kapwan ekis, iei wehi Nett, Awak, One, mehlel uh, sukuhl kan me dohsang oh Awak, Saladak, oh One, irail pwukoa mie sawas me palio pahn sewesehki mehlel pahn apwalihkin irail semen, de irail pwihn kei me kin apwapwalihong sapwellimatail seri pahn tiahk. Palio pahn pein apwalih, pahn pein apwalih ni rahno, ih sawas kan me mie mwo, oh met me wehwehki kitail sohte pahn mwein pwunodki oh ehu wehi pahn sohte kak en, mwo pahn sohte pwunodki en pil tehkodo aramas pwehn apwalihki seri kan ong ie me pwehn tiahk rahno pwe ih palio me apwapwalih. I kamehlele me soangen sawas pwukoa re pil pahn ise arail tungoal pwihn kan me wie sawasawas nan ehu sukuhl kan me apwapwalih sapwellimatail seri kan. Kalahngan en ohl oko. Eri a mie koasoandi me pidada epwel oh epek en sapwellimatail tohn sukuhl kan me pahn patehng rahn en sapwellimatail rahn en tiahk pahr wet, karasepe ma emen pahn patohwan soumwahda rahn me mie koasoandi en epwel me koasoandier de kaunopada. Kalahngan, Program Director, mehkoaros unsek, pelien polis pahn, keieu pelien polis pahn iang patehng parade oh escort de kahluwa irail sang ohpis en sukuhl oh lelohngala peinong oh pil sinsile sidohsa kan pwehn kak soanamwahu. Ansou me lel mwo patehng ambulance pahn pil kaunopada oh nurse, pil doctor kaunopada pwe de pahn lel ansou ieu me lellel de soumwahu mie ren kak apwalih. Kalahngan en komwi Mister Abraham, keimwsekla miehte ire me konehng en sansalong tohn wehi me kalelapak kan sohte sair. Kalahngan Program Director, pahn kapatahieng ire kan me sohte sair pwehn kak sansalong wehi pokon rahno, komiti koasoanehdi ien pahkihda oh papah rahno patehng tohn sukuhl de irail kan me pahn pwukoa rahno apwalih. Oh wasa me pwehn tapiada program, program pahn tep kuloak 9 ni seri kan arail pahn mwekid sang ohpis en sukuhl oh patohla lel Nett School. Oh program en Nett School uhdahn pahn tepda kuloak 9. Ansou me pahn tepda kuloak 9, sansal me kahlap Sounahn en wehi Nett pahn ketier mwo, iangahki irail kan me luhkehng nan doadoahk wet pahn pil iangehr patohdiong pahn kupwuren pwoud lepen. Ansou me lel mwo, a kasarawien flag pahn wiawi, oh polis en Pohnpei State oh Nett District Police Department en Nett pahn pwukoahki. Mwurin te mwo a loulou ieu pahn dawehlahte patehng, loulou pil patehng, ia, a pahn sang rehn Deacon Augustine Tamerlan. Mwurin mwo a irail, ni ansou me irail tohn sukuhl en Nett kan pahn wia arail tungoal showcase. Irail pahn patohwan sakau en, ia, sakau en mwadang. Oh irail me pahn wia mehkoaros, re pahn teieu, re pahn wia mehkoaros me pid sakau, kasarawipen sakau. Sakaradahn kasam, pil irail tohn sukuhl en Nett. Mwurin mwo, a sakaradahn kaweid pahn sang rehn Kepinahn Pohnpei, the Honorable Stevenson A. Joseph. Mwurin mwo, a cultural presentation kan me sansalehr sang rehn Southern. Kahleng kei pahn pil wiawi. Kahleng ko pahn pil kohsang rehn irail tohn sukuhl kan me doadoahk rahn. Mwurin mwohte, a wasa lapalap pwoud lepen Nett pahn poahngok oh kairala doadoahk en rahn. Patehng mwo konot pahn pil wiawihte mwurin poahngok. Pwehn kak sansalehng koarusie, I pil lukehiong weliandi komiti oh lukehiong wehi pokon en Pohnpei ren pil iang patehng rahn me kak mengeiong patohdo en pil iang patehng. Mie tehte kei me Irail tohn sukuhl kan pahn pil kasale mehn netina, tehtehn Pohnpei, kisin dipwisou mehkot me re kak netiki, atail kak pwainda. Pahn pwihtikitik, pahn mwahuiong ieias. A iei met wiahki ei tungoal ire tohrohr ong nan program. Kalahngan en ohl oko, kalahngan en kupwur koaros. Iei met me kaimwisekalahr sapwellimatail program en Rahnwet nan Pohnpei. Iei program en kapehse ire kapw, ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Se patohwan luklukehte kupwur koaros en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan program en kapehse kesempwal teikan me pahn kin kaunopada mwohn. Kalahngan oh kaselehlie. Pohnpei.